Nyanggra pamargin Natal, makudang-kudang pepayasan Natal sampun kajantenang ring genah wisata ring Bali. Silih tunggalipun pohon Natal sane malakar antuk anggrek. Rupanipun sane dahat luih majanten banget ngedautin kayun. Makudang-kudang pepayasan nyanggra pamargin Nataru sampun kajantenang wenten saking makudang-kudang galah sane sampun lintang, sakadi kawentenan pohon Natal. Pohon Natal sane katlatarang ring galahe mangkin wantah malakar antuk sekar anggrek. Manut sane ngaryanin pohon Natal sane sepisanan pinaka petani anggrek Sri Laba, makarya pohon Natal sane malakar antuk anggrek dahat meweh, santukan ageng kelompok anggrek mangda imbang kawentenanipun. Antuk punika sue pamarginipun. Sadurung kaolah dados pohon Natal, kasiagayang besi pinaka tungguan anggrek. Ageng anggrek sane kaanggen majanten mangda dung. Sri Laba nlatarang sampun 5 warsa ngolah anggrek puniki dados pohon Natal. Dasaripun makarya pohon Natal puniki sangkaning tetimbang saking sawitranipun. Risampune kakaryanin, pakantenanipun dahat luih saha kasenengin pangelola hotel, villa wiadin bandara. Saya ada teman berikan ide. Oh, ini, itu ide yang bagus. Jadi saya ikutin ide mereka, saya berpameran di, apa namanya, Executive Housekeeper waktu itu. Nah, mulailah hotel tertarik memakai pohon Natal ini. Sudah sejak berapa lama itu? Sudah sejak 5 tahun yang lalu. Prosesnya seperti apa sih, Bu? Ya, tingkat kesulitannya sih agak rumit ya. Jadi bunga harus memang betul-betul kita persiapkan. Karena supaya tingginya sama dan kemekaran bunganya juga sama serempak gitu. Jadi kita harus benar-benar persiapkan bunga itu sehingga jadilah pohon Natal ini. Salami 5 warsa pungkuran puniki sampun akeh sane nyumbungang kaluihan pakantenan pohon Natal sane malakar antuk anggrek punika. Desak Aryani, Bali TV.